Kampa, Dayak Makassar. Ayo, komen-komen. Saya di Jalan Parumpa, Dayak Makassar, Biringkanaya. Guys, Parumpa, Parumpa. Warkop Cak Sidrap. Oh, ini ada bus mau masuk di terminal. Selamat berbuka puasa. Situasi di sini aman, sepi. Sebentar lagi ramai. Ayo guys, komen-komen dulu, di komen-komen dulu teman-teman. Komen-komen dulu teman-teman. Ayo, selamat berbuka puasa. Yang lagi puasa, terima kasih yang sudah menonton. Terima kasih semuanya. Saya di Makassar, tepatnya di Daya Biringkanaya, Makassar. Ayo dikomen dulu, teman-teman. Ini Jalan Perintis, Jalan Perintis Kemerdekaan. Cocok sih. Oh iya, cocok. Ini teman-teman, saya di warkop. Ini. Buka puasa dulu di warkop. Hei, manre lami. Ami. Berangkat. John. Makasih, John. Thank you, thank you, thank you, Nongkang. Makassar, John, Makassar. Jalan Parumpa Daya. Ya, ini mobil daerah semua ini mau masuk ke terminal regional Daya Makassar. Ini jalan masuk ke Pasar Daya, terus berdampingan dengan terminal, ya. Dan ini warkop Cahaya Sidrap yang sering biasa saya tempati live di dalam. Ini luas ini warkopnya, teman-teman. Coba nih. Sampai di sini, teman-teman. Nah, ini terus sampai ke ujung sini, ya. Jadi itu di dalam warkopnya. Warkop Cahaya Sidrap. Nah, ini pas persimpangan tiga, ya. Nah, ini ada mobil bus, belok kiri masuk. Ya, ini masuk ke Oke. Nah, ini semua, ya. Datang satu-satu. Ini juga. Tuh, datang lagi busnya, ya. Jadi, dia masuk di terminal mulai sore. Jam 5 sore sampai jam 9, 10 malam. Keluar masuk. Nah, ini. Ini yang sebelah kanan itu dari arah Makassar. Yang belokan kiri ini arah ke Kabupaten Maros, Pangkep dan sekitarnya, ya, sini. Oke, nggak lama lagi akan datang lagi bus, ya, masuk ke terminal lewat di sini. Ini warkop Sidrap. Warkop Cahaya Sidrap itu ada di Jalan Parumpa Daya, Makassar. Itu sana. Batang Pasir. Iya. Dikomen dulu teman-teman ya, dikomen ya. Saling kita memberikan, apa namanya, petunjuk. Nanti saya pandu ya alamat di seputaran di sini. Ini jalan kamar depan nih. Oke. Ini kamera depan ya, terus kamera belakang. Ini ada mobil bus lagi mau masuk. Masuk ke dalam itu, teman-teman, ya. Jadi tepatnya ada di Warkop C Sidrap. Nih, ini dia. Ya. Warkop C Sidrap di Jalan Paruppa. Jalan Parumpa, Daya Makassar. Lagi. Matto'ji tu. Matto' matu. Kiri, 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 kiri. Ya, terus. Ya, lurus. Lomopi. Mundur kiri, mundur kiri. Mundur kiri, olo, nappa. Oke, pas ke. Talleppo matu. Ala kiri memang ni. Kere. Kere, kere. Kere, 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 kere. Kere. Bunyi ji tu, bunyi. Ai. Mopi. 2 senti. 2 senti. Talelluanna. Iya. Maka tu ho kutelepon. Ya, kere. Kere, kere. Kere, kere, kere. Lagi, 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 kere. Kere, kere. Ya, maju kiri. Ya, oh. kota, wali kota. Wali kota Makassar lewat. Welcome, welcome, teman-teman, welcome. Ayo, ini ada lagi mobil bus ya. Mau masuk di Terminal Regional Daya. Ini ada lagi mobil bus. Ini ada lagi, ada lagi. Ada lagi nih, mobil bus. Mau ke daerah semua ini. Mau masuk ke Terminal Daya Regional. Regional Daya. Nih. Tuh, ada lagi nih. persimpangan tiga Parumpa Perintis. Kebetulan ada warkop di sini. Ini Warkop Cahaya Sidrap. terima kasih banyak teman-teman ya. Terima kasih banyak yang sudah menonton dan yang sudah komen. Terima kasih banyak juga yang sudah subscribe, yang like, dan di-share, dan di-komen. Semuanya, terima kasih banyak. Saya akhiri dulu. Mudah-mudahan ada waktu di lain kesempatan, bisa kita ketemu lagi pada jam yang sama. Terima kasih banyak. Saya akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.